Ndabaramukije mwese mudukurikirana kuri runo rubuga, uno musi tugomba tuyage ibijanye no gusenga mu mpwemu no mukuri, turatangurana n'igice ca mbere tuzogira ibice bitatu. Gusenga mu kuri no mu mpwemu no gushishikara. Turabona imirongo y'ijambo ry'Imana muri Luka 18 umurongo wa mbere. Abacira umugani wo kubigisha ko bakwiye guhora basenga ntibarambirwe. Imana ni mpwemu kandi abayisenga bakwiye kuyisenga mu mpwemu no mu kuri. Hama turongera kandi tugasabwa yuko iyo dusenga dushishikara. Hariho abibaza yuko gusenga ari ugusenga gusa mu gatondo ukaba urarangije. Gusenga dusenga umwanya wose kuko dusengera mu mpwemu, dufise tubayeho mu buzima butandukanye. Ni ukuvuga ivyo abantu babona siko twebwe tumeze indani. Bisigura ko naho noba nicaye ndabandanya nsenga, naho noba ndiko ndakora ndabandanya nsenga. Ni gute rero nshobora gusenga umwanya wose? Ni mu kuvuga ivy'ijambo ry'Imana ryavuze, nkareka kuvuga ivyo abantu banyigishije canke ivyo abantu bakoze canke ivyo abantu bavuze, nkareka kuvuga amajambo atahesha Imana icubahiro, nkareka kuvuga amajambo mabi ku buzima bwanje. Ni ukuvuga aho onye mba namaze gusenga. Iyo mvuze ivyiza kuri jewe mba ndiko ndasenga, kuko mba mvuze ivyo Imana yavuze, kuko Imana niyo Mana y'ivyiza, kuko murazi yuko umugwanizi ari we azana ibibi, ariko twe dusenga Imana y'ivyiza. Nico gituma iyo tuvuze iciza cyose Imana iragikapta ikagifata, kuko iba yumvise ikiyerekeye. Kubw'ivyo, ivyo mvuze vyose bitegerezwa kugira impact, ivyo mvuze vyose bitegerezwa kugira umusaruro, n'ikintu cyose nkoze cyategerezwa kubamwo umusaruro. Ico kintu nokora ata musaruro urimwo, ni ukuvuga ico si ciwanje, ico si cyo nategerezwa kubamwo muri uno mwanya, nikintesha umwanya, kandi ico nikiva ku Mana, kiva ku mugwanizi. Kuko ijambo ry'Imana muri Yeremiya 29 igice ca 11 haratubwira ati: kuko nzi ivyiyumviro mbiyumvirako, atari ivyiyumviro vy'ivyago, ariko ari ivy'amahoro. Rero natwe turazi neza ko ivyo dukora si ivy'ivyago, dutegerezwa gukora ibintu nyene biduha amahoro, biduha umunezero, biduha gutera imbere. Kuko natahuye ico ijambo ry'Imana rivuga mu bijanye no gusenga, umwanya wanje sindawutakaza. Ndavuga mu gusenga kwanje, ndavuga ijambo ry'Imana, isengesho ryanje ndarivugira mu ijambo ry'Imana, ndarivugira mu cyo ijambo ry'Imana ryavuze. Kuko iyo ngiye kuvuga ibyo abantu bavuze ndiko ndasenga, mba ndiko ndata umwanya, ayo masengesho ntashobora no kumvigwa. Ariko iyo mvuze icyo ijambo ry'Imana ryavuze, icyo ryambwiye muri ico gihe, mba ndiko ndabwira Imana: ibi inye uravyibuka, uribuka yuko wavuze iki n'iki n'iki, nanjye ndabitambukiramo, ndabigenderamwo. Rero Imana nta kuntu na kumwe itobikora canke itokumvira. Dusomye muri Matayo igice c'umunani umurongo wa 23 gushika ku 27, turabona neza inkuru y'inkubi y'umuyaga mu kiyaga. Ahavuga ngo: atambukira mu bwato, abigishwa biwe baramukurikira. Haza igihuhuta gikomeye mu kiyaga, bituma ubwato buzimirira mu mifunda, ariko wewe yarasinziriye. Baraza baramukangura bati: mugenzi, dukize, turapfuye. Arababaza ati: niki kibateye ubwoba, mwabafise ukwizera guke mwe? Buno aravyuka, azibiza ingunza n'ikiyaga, haba agahwekere gose. Maze abo bantu baratangara bati: uyu n'umuntu ki, umuyaga n'ikiyaga ko bimwumvira? Turabona neza yuko baciye batambukira mu bwato, ariko Yesu wewe yaciye yisinzirira, kuko yari azi ko atakigwanishwa na kimwe cacuriwe kumugwanya gishobora kuroranirwa muri uwo mwanya. Ntihari bwagera igihe ciwe, nico gituma yari asinziriye, kuko yari afise amahoro. Yesu wanje ansaba ko nizera gusa, nkavuga ico ijambo ry'Imana ryavuze. Abantu bashobora kukubona ukundi, ariko iyo usenga ucecekesha imiyaga. Umuntu w'amasengesho acecekesha imiyaga, naho abandi boba bari mu nduru, bariko baravuza induru, ariko wewe aguma asinziriye, aguma atekanye, kuko nta kintu na kimwe gishobora kumutera ubwoba. Aratekana rwose. Aho Yesu yari asinziriye, abandi nabo bari mu nduru, bakoma induru ngo turapfuye, turapfuye. Umuntu w'amasengesho rero acecekesha imipfunda. Iyo mipfunda yawe urashobora kuyicecekesha mu gihe wagiye mu masengesho nyakuri, mu gusenga mu mpwemu no mu. Ivyo bituma abantu benshi baza kuri Yesu, kandi bigatuma n'ico wifuza cyose kibaho kandi kikaja ku mugaragaro. Murakoze cyane, mwarahezagiwe rwose. Shalom.